perro. Quítala, quita el agua de verdad. Me estoy ahogando. Y a ti te da risa. Te da risa que me estoy ahogando. Te da la risa. Te da la... Yo que te estoy ahogando de verdad, tú te vas a estar muriendo de risa. ¿Eh? ¿Qué risa te da a ti? Niño. Te da risa. Y a ti te da la risa. La risa, chico. Caramba, contigo. ¿Y cómo anda con usted, señor? Yo te agámame y te muerto de risa. Y usted muerto de risa. En lugar de que me eche la mano, sí, ¿verdad? Es que malo. Uy, yo me estoy ahogando. Y así te da la risa. Te da la risa. ¿Quieres que te levante? ¿Quieres que te levante? Ya te cansas de estar ahí. Ya te cansas de estar allí. Ya te cansas de estar allí. Déjame comer, déjame comer. ¿Sí? ¿Sí? ¿Sí con eso? ¿Sí? Pero no te rías de mí. No te rías de mí. No te rías. Y a ti te da risa. ¿Y qué tal si me hago de veras? Y estoy puesto de risa. Ay, mi dedito.